Namhlanje silapha le yimemorial, senzela ukuthi abantwana abancane labo babekwazi ukuthi kuyini okwenzakala la. Imemorial leyi, kodwa imemorial leyi iyasikhomba lapho kumele siye khona, lapho kwalala khona amadoda akithi, lapho kwalala khona amabutho akithi, ukuze abantwana bakwazi. Ngiyajabula kakhulu namhlanje ngoba umsebenzi wethu ngiwubona hayi sesitshaya intambo, ngoba nxa kulabantwana abancane kutsho ukuthi sesilaba abantu bokubachiyela umsebenzi omkhulu kangaka. Sizwe sihle, ngithanda ukulibonga kakhulu ngokubekezela kwenu. Ngiyazi ukuthi khona siphuzile nxa siqathanisa lokweminyaka yonke lokho kade kumele sikwenze, kodwa ngicela uxolo kakhulu on behalf of umhlahlo wesizwe sikaMthwakazi, eyiyona inhlanganiso eqoqa wonalo umsebenzi, kodwa ingawuqoqi inhlanganiso, iwuqoqa iyisizwe, okusho ukuthi khona nxa sisiya phambili umsebenzi lo uvele ngowesizwe, umsebenzi lo uvele ngowezinduna. Izinduna yizo kumele ukuthi zikhokhele wona lo msebenzi, ukwenzela ukuthi kusasa kungabi lamaphutha njengawonala. Bayethe, bayethe. Namhlanje sisuka lapha, sizasuka ke sesisiya khona ngale lapho kulendikimba khona. Asoze sikhulume okuningi silapha, okuningi sizakukhuluma sile. Yikho ke kathesi ngizacela amabutho ukuthi akhokhele abantu besiya khonale lapho kulendikimba khona, engikwaziyo ukuthi bayakwazi. Lapha kulamabutho athile aphatheka la. Nxa sikhangele lapha sithola kulaliphi ibutho lapha elokuzeni Ncube, yiwapho amabutho ake khona la. Kwakulensukamini, kulembizo, kulehlathi, kuleqobo, kule amavene. Yes, so ngamabutho aphatheka lapha wonke lawo, zinduna ezaphatheka lapha zonke lezo. Yes, so ke sifuna ukuthi abantwana babekwazi kakhulu lokhu. Ngikukhulumela ebantwaneni kakhulu ukuthi abantwana babekwazi ukuthi kuyini okwenzakala la. So sisuka lapha njengobana ngitshile, amabutho kakhokhele, kodwa nxa ngikhuluma ngamabutho ngikhuluma ngezinduna phela, ama-commanders akhona, ukuthi abe yiwo zabe ephambili, amabutho ehaya esemuva, isizwe sisemuva. Yiyo indlela esizahamba ngayo sisuka la. Ngiyabonga. Sizacela imbongi yakithi lapha ezashaya izangelo zenkosi loBhengula, inyosi ezashaya uLobhengula impela, ngoba njengoba ngitshilo ukuthi khona nguye umuntu oyenza ukuthi sihlangane la. Yikho laphana ngiseparathile ukuthi khona ngirecognize abantwana benkosi uMzilikazi, ngirecognize kakhulu abantwana benkosi uLobhengula eyiyona umkhulu webutho elalila. Ngiyabonga. Cela sihuba ungwalo kaMachobana. Kwalo kaMachobana. Kwalo kaMachobana. Kwalo khumalo kaMachobana, sefomnyama ochaya izinkomo, wacha amajaha kwanomzila kawulandelwa, olandelayo uyazibambelela ngungqule emnyama emadolo abophu ngokuguqa engazini zabafowabo. Unsingize emnyama kwabusuke kwakhumalo zitho zimagwegwe ngokugwegwa bangabakho ngiyakwesaba tholela kwamachobana kwazimangele ubhengula amawaba ngokwabazela kombiko hlomuza mkhonto wamakhumalo Zulu kandaba sidlodlo samanguni vevane olumabalabala isibhathu bathe bayalubamba lwahwaqabala sizibe sishona sobumboni bamandebele khawula amakhanyo nehle ezinye sacaso saqamanguni komnawayo ndlondlebhula amaphiko ephuphu jovewela kuchangane bazimpophoma bahladle mkhonto anxibe kwazwa ngendaba siwele wena kuchangane hebo wanyamalala kositsho mdabuko hebo babamkhulu umahlaba ithwale umagwaza ayiphekule wahlabana lochibi wahlabana logaza wahlabana londawana kwaze khumala amakhumala ezansi thungatha mthungatha endlela ebukhosi sihlangisoma bezansi sihlangisoma ubukhosi bamandebele obusa hebo bekuphika kwananyazi ethongololo ezanyangazi umthokazi hlasila kwamzilikazi amathobana kwasibangele udonso lokudosa ubukhosi benyuka dundubana nkuzi bavava yathe mpondo simakhenkenene wena kumthokazi ebadlohlongwana wena wagwasisitha zonke kuzevela ngesiphaqa konsa ngedaba uphiwe kamadlanya abayitshotsholongwana kuthi bavava evela ngesiphaqa hebenya amadlovu abakhona abashiya amakhageqila nyathela amanyathelo kande phasi kakhumalo umgwaqo wezulu owadume esigodlweni uzulu wonke phamane walihlokomela thola lingenyisanga bonke beliswana uzwa ngedaba ethanda ubusana kanye kanti udlala ngomlilo futhaphe lwandle lwezansi kwazulu olwengabuhle bakazulu khonto esizwe samandebele khonto kashaka lomzilikazi entubhane langelaphuma lashona nendaba bhubese labhubhisa zonke izizwe bakhakhuzulede qha sitsha esathola uqhaba amandebele silule safihla ukuhlabana kwamandebele ulobhengula amawaba uqiliqasha umasinda lobelele nasisingqila ngenhloko uzondintamo inyathe nyama kade mimanxeba ebinxeba lisembo lisembo liselo sikhule njengesithole isithole sizabangena ompula siboya buphakami hoba bunqaba golo usemasibhukweni sigubudu silizulu hokusibekela ezwentaba inkosi kamgabudondonde intambo kamthuntu nosibakuhle abathe bephotha hebabayinikezilana hebaphotha usedle hephotha usekethe isilwane esimnyama sokubabindela utshana buthi hebamarhalirhali omnye byatshe byagoba wathukuthela wazonda besizwe isondo lengwe helibandame emlanjeni nkosi ayiqedwa hayi iqedwa. Siyabonga siqhubeke sisiya khona ngale. Lathuma kwagubudela ulwandle imbiza zenkota utshwala buyabila kwamachobana babetsho ungwalungwalu kamachobana umzaco omnyama owatsha amajaha watsha kunye lezinkomo zawo ubhebula amawaba ngokuwawazela kombiko bethi hlomuza mkhonto makhumalo kazimangele bakwesabalo kwamachobana umahlaba ithwale umakhoza ayiphekule owahlabana ozangandabana ohlabana yogaza wahlabana undawana wahlabana yogaza bethi gwaza khumalo makhumalo ezantsi kwazulu bethi tshobatshoba nokwamatshoba nokwamangede okwakungulokananga bethi tshobatshoba nodlabantu usebeselugangoyise owalukudlumlezo kobulawayo ukhona abahlabe ngamanxeba unyanga bathi ifila kathwasi lwezulu inkomo zavula inqaba ngezimpondo hamba zavula ingoma zahamba inkomo evele ngobusodibini ubandala ubande banotshiyo zulu untshintshikana kandaba unyama wontine wozibangele umkhatsho wozibangele kwakhabe bawutshiya inkonja lemnyama kalamagaga ebuwama msemakhupheni eyagula amanzi ngamaphiko. Amakhiwa lawo siyawanxusa ukuthi eze lapha sizobungaza sindawonye kodwa besazi ukuthi khona kuyini okwenzakalayo. Ngiyazi ukuthi khona abayazi imodel leyi ekhona ngalesandlwana bazangifakazela ukuthi khona kuyini okuyabe kusenzakala khona ngale. So ke sithe namhlanje sithi gwaqa lapha sitshengise ikakhulukazi abantwana. Ngiyaphinda futhi ukuthi indaba yabantwana yiyo engikhulula kakhulu ukuthi abantwana bala nxa silabantwana laba kutsho ukuthi khona into yakithi isiphilile, into yakithi izakuya phambili. Angazi ukuthi ungaba khona omunye umuntu ongabe lolwazi ngalokho okwenzakala la khona ubona ababakhona ongakwanisa ukuthi khona akhulume nje, ngimnike amaminutes amabili ukuthi nje akhulume ngendawo yonalo. Angazi ukuthi angabe khona yini. Bayethe, bayethe. Hayi. So yi-brief history yena lesuka khonapha. Nxa sesisuka lapha sesibuyela kuNjikimba ngale kade siku-memorial, memorial yabelungu liyana ngale abafakayo ngale, kodwa ethi memorial ilaphana lapho esiyakhona kathesi, okusho ukuthi khona thina nxa sifuna ukuthuthukisa indawo kumele sithuthukise lapho esiyakhona kathesi, siqinise khonaphana. Siyacela labantu bakithi bonke abakhonapho ukuthi khona umqondo okhona omkhulu ngokuthi indawo leyi ibe yindawo yethu, ibe yindawo ezakwenza ukuthi khona loba nini lanini ibe yi-tourist place. Isicelo sethu esilaso ukuthi khona ngabe ama-resources ekhona kube kungamelanga ukuthi khathesi ngabe kuyagejwa konke la, ngoba nxa ukhangela khathesi mbona kuyagejwa igolide nje la, kodwa but indawo yona la ithuthukanga, akulalutho olwenzakala la, kodwa abantu baphuma lezimali khona. So yena leyo sifuna ukuthi sinxuse kumbe sithi sikhuthaze induna yakhonapha, sikhuthaze ukhansela wakhonapha, sikhuthaze u-MP wakhonapha, bonke ama-leaders alapha ukuthi khona kabeze phambili, sithuthukiseni yona lindawo esikuyo, ibe yindawo ezakuba yi-tourist place, ibe yindawo engasoze ingene nje izinkomo. Khathesi bhekani libone izinkomo ziyazihambela nje endaweni eqakatheke kangaka. Hayi, angazi, nasi ingqobe engiyitshiyela kini. Ngiyabonga. Siyabonga. Ibutho lizasikhokhela njalo, sibuyela ke sesiya lapho uVodloza atsho khona, okuyiyo indawo esiyilandileyo, okuyikho lapho okulele khona okhokho bethu abafa bevikela ubuzwe bethu. Sizabuyela khona ngale, okuyikho lapho esiyenzela khona umsebenzi wethu omningi, yonke into iyapheleliswa sikhona ngale. Abasinde ukuzibalekela uma ngiyathe ngiyamthatha indaba engathobi. Ithoba ngentamo esisijukuba usikiphela singesabulayo esesibulayo songesigqobalani udaba longelamtsheli ubona uyamtshela abikele bakwabo abikele bani abikele ukohlasa ubelebele udakulwambi izinkomo imithi inkosi ayiqedwa. Ukhiliqethu umasinda lobelele lesi sigcila nganhloko uzendintamo inyathe emnyama wena kaMatshobana omkhatsho wezimangele khatsho besithi sinawo nangezifishanyana inyanga bathi ile wazulu kanti siyethwese ithwese ngonyokala kamntana ubantu abantu banje balishiya izulu inyathe emnyama. Uyajaqala esiqukwini abanye abakhosi ethophele esindlini ulangelaphuma endlebeni yendlovu seliphuma endlebeni yendlovu seliphuma kwendlunyama inyanga bathi ufuna kwazulu abasemadodeni abaselusiko bayaqokozela baqokozelela indlodlo abathi ngabe kudlodloni engaphula amaphiko kwabezinye izindlodlo ziyawaphula amaphiko kamsitho impephophophi loyihlomkhulu baqokozela zamadoda obuya kuzika lindlomshi lingelako mthwalo amabhaka lemqolo bazobaleka babhakazele sihawu uthe xa usubuya wezeladidi umshayi wezilomo umulazwe ngomoya ukuthi bayingesithunzi sakho mtima salezezidala bona ufuna umtuma wafuna umsipade wafuna ijaji elikhulu abazali wafuna umadabudabu kamakita zezikawuti. Hey kudala kwakunganje abanye bathi ngulo, abanye bathi nguthisa ngumango, abanye bathi ngusimbulule. Bona ngumango. Inhlanhla enkulu inabamatuma sesiqala amawebe asesigodeni aselameni. Baphumula wamawaba, baphumula wamawaba osiyakithi asaziwa naphi. Siyakhuleka, sikhuleka kini maqhawe kithi, sikhuleka kwiswamini, sikhuleka kwimbizo, sikhuleka konke amabutho ekhona, sikhuleke kwabanantwana, sikhuleka konke amabutho ekhona. Bayethe ndabezitha, bayethe silo sinqoba, bayethe, bayethe mntu ngomuhle kakhulu. Hey khona kwasekusini izulu bayethe nobhekula wamawaba ngokuwabazela kwamiko sefanele umabala isibhudu abantu bambamba lohonqabala sizibe sishonayo sobuntu besizwe sikamthwakazi ngithi bayethe uyesabeka ondlebe zikhanyilanga ababehamba labavele tshona bayivuma le ndaba ukuthi wena indoda emadodeni uyesabeka babazane eyabahaqaza eziyabahaqaza esemasenteni wena mphathi kayivuthuki lenamhlanje kababuquthi bayakwazi ukuthi indoda emadodeni bayethe lobhekula wamawaba ukubabazela kombiko bayethe maqhawe embizo bayethe maqhawe ensukamini bayethe hlathi bayethe qobo iyesabeka ibakhulu nina halala vuka mthwakazi isikhathi sakho sesifikile lokucina inkomo iyangena esibayeni kalibuye emasisweni. Balobholo khumalo kaMatshobana sakomnyama bashaya izinkomo bashaya amajaha wena mzila kawulandelwa olandelayo wazibambelela kungqule emnyama emadolebofu ngokuguqa egazini hlomusa khonto makhumalo zulu kandaba sidlodlo sabakhuni. Sesivale balubabalabala isigqathu bathe balapha baqabala isime sishona sobugqini bamandebele bayinamaqhawe lonyakesile saqaza mthaqabazulu obulawayo shonjekhula amaphiko buphu jophewela kuthangane kwazimpaphama mahlanhle mkhonto anxiba kwasongenthaba siwelelo mthangana nyamalala osomdabuko ababamkhulu umahlaba ithwele umakhwasa iphekule wahlabana lochibi wahlabana badawana wahlabana logasa bazakhuma lwabakhwasa thungatha thungatha endlela yobukhosi sihlangiswe ngabezansi sihlangiswe ubukhosi bamandebele wena obusophika bokuphika wena nyoze jongololo ezanyakaza umthakazi hlasi labamzilikaziabathwele losologosi ubukhosi thubaba uthi nathi impilo sibethenkenene wena umthakazi lagoshongana wasizitha zonke uthi mabhabha yavela ngesibhaka masongendaba umbiko kamashena waba isithuthelangana uthi mabhabha yavela ngesibhaka enyamedlobu abakhona abashiya amakhankilika nyathela amanyathela kade phasi kakhumalo umbhaka wezulu awadume esigodlweni uzulu wonke amane wena ihlokobela thala lingenyisanga wonke beliswela uzwangendaba athena ubusana kanje edudlala ngomlilo futhaphe kanje lwezansi kwazulu olengamuntu wesizwe samandebele kodwa kashaka emzini kazwela intumbane langela phuma lashona lendaba kube selabhubhisa sonke isizwe makakuzulu cha sitsha asathola ukuba amandebele silula afihla ukuhlabana kwamandebele khawulethu yosileko thokazi ulebhegula amawaba uqiliqesha umasingelobe ngela manhloko usothi intamo inyathe emnyama entami imanxeba ingaba lisembo lisembolisana sikhule njengesithole isithole sisegamini okhula siboya buphakami ababucwaba kholo kholo usemazibukweni udu silisulu othibekela asentabi inkosi kamgobhi nonthwathwe intambo kamthuntu nosimakuhle abathe beyiphotha khona bayinika isilana ebephotha ngusedle ephotha ngusekethe isilwane esimnyama sikwabindela utshani abuthi engamakalikali abutshe buyatsho buyakhoba bathukuthela kwazonda besizona isondo lenkwe elibandele emlajeni isixokolo singangamatshe asenkandla inkomo zinendumo zinenhlokomo zibizwa kukhatshana sibhebhulula sibethimisa abalimi ekade besilima esibhebhulula ibele ngqongo bagabane ephangela ebelashamande ebengakadephi unango nango amhla kungesuye bonke bathi nango udlela sibazophe zophe njengesobunyelo udela kamkhonto ebakanganani engasothile umkhonto ebangahlala ushashela iphepha eliqothane eliphimbe esindleleni sebasibukeni isijubanithi kuselisiphithi abazosala zinelelana intotshane emnyama elabagada ebabasemakhwepheni ephela amaphiko ithi kwakhawayo akhele sisibene esinyama athi babhenya wena athi ashiyekeni ikwakhawayo isotho lenkwe yabantu kumfula engatsho kwabantama ebakwamayisela hawu nkosi ayicembe. Uyindlodlo bayo insika koBulawayo zibele nganyezinduna zakamthokazi mlomo kangwalo khuluma ngilalele khiya fuyane hera makuthi enkosi wena lalo inkosi kuthane kwakhithi kuzamcolo izitha zagalula bagoqa ngokuphepha izizwe dadlaza kunto isizwe samandebele ngoma amankulu lolwenqala kwamkhulu ngulefela phezulu isiba lamathambo wangabonwa umuntu lalwengcwaba elingempho umuntu. Siyakuhlonipha gijima wasengagobile ngaphansi kwezimazane emkhonto hlangothi zimanxeba emkhonto mlondo omkhulu mlondo wasentumbane. Siyabonga Dlakude. Salibonani. Injani? Bengifuna ukuthi nxa sengisethula izinduna ngizethule phambi kwamabutho. Manje amabutho angiliboni ukuthi seliyeke. Ngoba izinduna lezi kuthiwa zinduna ngenxa yamabutho. Ayikho induna engaba khona kungela mabutho. Izinduna esilazo lapho ziyingcosana. Kodwa abantu bazo baningi ngendlela eyisimangaliso. Ngizaqalisa ngenduna emhlanhlandlela. Induna uChief Mathe uGwabalanda. Sukuma baba bakubone. Induna le owathi ngemva kokuchitheka kombuso wakithi isichabalela imbizo lapha. Hayi, ngizabuyela emuva kancane semphambanisa. Ngemva kokuhamba kukaMachobana inkanyamba emakhandakhanda waba lesikhathi esincinyane lapho kwasala khona kungela nkosi, umbuso wawuphethe nguGwabalanda. So lisezandleni ezimhlophe. Ngibe sengilandela ngenduna evele eGwanda uChief Mathema, induna yenqama. Sisuke laphana siye eCholotsho siyebona induna ubaba uGampu uSonkomose. Sibe sesiyagcina eZwishabane, kwakuthiwa iShabhane kuqala. Silenduna uChief Mafala uMachazi wendinaneni. Hayi amakhosi esilawo namhlanje yona la, amanye angeke ngifike kuwo, bazafika abaningi. Njengoba sizwile ukuthi lesi sizwe isizwe senkosi, isizwe samakhosi. So kathesi ngizathatha leli thuba elokuthi ngisukumise abantwana abenkosi uMzilikazi. Ngithanda ukusukumisa abantwana benkosi uMzilikazi babonwe ngabantu. Angikafiki kubantwana benkosi Lobhengula, but ngizafika khona. Kathesi ngifuna abantwana benkosi uMzilikazi asukume abantu bababone. Bantwana benkosi uMzilikazi, utsho ukuthi abakho yini la? Unkulunkulu phela. Awu siyabonga, siyabonga baba kaMzilikazi. Hayi singahlala phansi, singahlala phansi baba kaMzilikazi. Kathesi ngizathanda ukusukumisa abantwana benkosi uLobhengula, ngoba inkosi uLobhengula yiyo phela ukhomanda wala amabutho esiwakhumbulayo namhlanje. Ngizacela ukuthi ngisukumise abantwana benkosi Lobhengula nxa bekhona. Abenkosi Lobhengula, Nkulunkulu, siyabonga, siyabonga. Nguye phela uchief in commander wamabutho onke la alele la. Asoze sithole ithuba lokuthi sikhulume njengokuthi isikhathi vele sesidlulile. Ngizathanda njalo ukuthi ngisukumise isivakashi sethu esikhulu. Angazi babathubani, engcela ngumazi ukuthi mina ngubani, wena ngongamqambu bani iduna le evela kwaZulu. Ye wena ngongamqambu ungamqambo wazithi. Okay, sanibonani, njani? Siyaphila. Le nduna afuna ukuyiphakamisa induna yakwaZulu, induna isilo samabandla wonke, isilo uMisuzulu kaZwelithini, induna uNdwandwe. Ngizocela uphakame nduna bakubone. Siyabonga. Hayi angibonge ke okaNdwandwe. KaNdwandwe zizwe ukhululekile. Siyajabula kakhulu ukukubona lapha uvelela kude khonale eKZN KwaZulu Natal. Siyabonga kakhulu, siyabonga kakhulu. Lo okade sukumile ekhuluma lapha umntwana wasekhaya la, umntwana wasekhaya lapha uJubane. uJubane ke uyinduna khona ngale South Africa, ekhangela abantwana la khona ngale. Jubane sukumubingelela abantu. Siyabonga kakhulu, siyabonga kakhulu. Singasithi laba abamakhamera sihlale phansi sibone kuhle sonke, singasithani, singasithi abamakhamera. Yeah. Inyatheli lwendlela zimhlophe ngithi halala. Lilelathela ngegazi labafowenu kanye lelezinyamazana, kodwa kaliguqukanga, liyesabeka, liyisimanga, lifana loqunga olungela malunga. Ngithi halala, liyesabeka, lina kaliguquki, lilombali kayiguquki. Ngithi namhlanje kunjenje ngoba kwakuvele kunje, ngoba kuzokuphenduka kubenje ngoba kuvele kunjenje. Lina kalikhohlwa imbali yenu. Ngithi halala, namhlanje sithe kuba kuyona le ndawo, namhlanje sikhumbula imphefumulo eyasala kuyona le ndawo, imphefumulo ebhodabhodayo, imphefumulo engela kuthula ngenxa yokuchitheka kobukhosi besizwe sikaMthwakazi. Bayethe Mthwakazi omuhle, halala. Eish, imbongi kaZulu leyi, uDumisani kaMhlanga, uGasela ufumbe sunthonjwe, unyoni emhlophe, umzila kawulanda olanda uyazibambelela, ifumbe siyenkosi kaSoshangane, umanceda ngamakhanda amadoda eminyango, abanye benceda ngemincwado. Bayethe Mthwakazi omuhle, halala. Eish, kuhle ukuhlangana kwabantu behlela kungokwabo, kuhle ukuhlangana kwesizwe sikalobhekula wamawaba ngokuwabazela kwambiko, kuhle ukuthi gubha kwezinduna zesizwe sikalobhekula wamawaba. Namhlanje siyaziqhenya, namhlanje siyagiya ngani, sithi halala makhosi ohlanga, yesabeka. Bayethe makhosi omdabuko.